Atojat yu'un te bintik la kapas sok yakuk x-a'botat amajtan yu'un Jehová te Dios yu'un Israel, te tal awak' aba ta yetal xik' yu'une, xchi. La sjak' Rut: Kajwal, bayel yutsil awo'tan ta jtojol sok ala muk'ubtesbon k'inal ka'ay. La awutsil k'opon te abat awu'un, aunque ma criadaukon awu'un, xchi. Y versículo 12 ya yal: Que el Señor recompense tu obra y que tu remuneración sea completa de parte del Señor, Dios de Israel, bajo cuyas alas has venido a refugiarte. Entonces ella dijo: Señor mío, he hallado gracia ante tus ojos, porque me has consolado y en verdad has hablado bondad a tu sierva, aunque yo no soy como una de tus siervas. Bueno, y en este versículo ya kiltik ya'iyel, y k'alal la jalbot te Rut, ya kiltik que jalbot que el Señor ya spas recompensar, y jich jalbot te Jehová ak'a stojat yu'un te bintik la apas. Ya kiltik que jich jalbot a Rut, ak'a stojat yu'un te bintik la apas. Y ya xcha' yal, y que tu remuneración sea completa. Y ts'akaluk me ya awich' te atojole. Y cha'aluk chan, en estas alas ta banti nopol talel yu'un tal awaxintes aba. Aquí ya kiltik ya'iyel que tendríamos que ya kiltik que lum bayel ya'iyel que bi jalbot. Primero ya kiltik que jalbot, ak'a me stojat te Jehová yu'un spisil te bintik la apas. Y yak'oj jal, a Rut ya kiltik ya'iyel que yak'oj jalbeyel de algo que bin la spas. Yak'oj jalbeyel de algo que bin spasoj. Para que Booz jich la yal, ak'a stojat te Jehovae de acuerdo a lo que bin apasoj. Ak'a ya'bat jich yipal te bin ut'il bin yipal apasoje. Y la ka'iytik ya'el en una de las te ta profecía la ka'iytik to ya'el que Dios es un Dios justo. Te Diose ja' un Dios justo que ya spas recompensar a los que mach'a ya sle. Te Diostike ja' jun Dios que lum k'ax lek yo'tan que ya ya'be stojol te mach'atik ya xle'ot yu'une. Te mach'atik ya yak' sba ta abatinel yu'une. Ya kiltik que jich jalbot ja' ants'inik jalbot te Jehová ak'a me stojbat te bintik la apas. Que spisil te bintik apasoj ak'a stojbat te Jehová. Y ya yal y que ts'akaluk ya awich' te atojole. Yak yale una remuneración que ts'akaluk me completa. Pero ya kiltik que jalbot, has venido a las alas a refugiarte. Jitsemat me talel ta banti xik', ta xik' te banti ya yaxintesate, li' tal anak' aba, tal awaxintes aba en estas alas. Pero que el Señor ya'uk ya'bat las bendiciones. Bueno, el sujetarse o ya kiltik ya'el o estar bajo cobertura, ay me una gran bendición te ya. Ya kiltik que k'alal ayotik en una verdadera cobertura, teme ya kax, teme la xukit ta jbatik o la kak' jbatik ta axintesel yu'un de una verdadera cobertura, ay me bendiciones yu'un. Ay bendiciones yu'un en la cobertura. Y por eso jich jalbot ja' ants'inik jalbot en estas alas que banti jitsemat talel, en estas alas ta banti la awak' aba. Y ya kiltik, bueno, ya kiltik a Rut que la sjak', yo no soy digna y ma jpas merecer la recompensa que awa'bon. Yo no soy jich te bin ut'il abatetik awu'une y ma jpas merecer aka'el lo que bin yak awa'bon. Porque ma jichukon te bintik abatetik awu'une, te abatetik awu'une li' ayik, pero te jo'one bin jpasoj, xchi Job. Y kiltik lo que bin la spas te Rut, kiltik en el versículo 7, en el versículo 5 yu'un te nix en Rut 2. Ya kiltik en el versículo 5 que jich la yal: Te Booz la sjojk'obe te abat yu'un te skuentaine te jboj cebadaetik, ban talem te ach'exe, xchi. Jich la sjak' te yabat: Ja' Moab ach'ix, te sujt lok'etal sok Noemí ta sk'inal Moab. Jich la yalbon: Jawokoluk, abon jtam bael ta spat te jboj cebadaetik ta yolil te jtomotom, xchi. Jich och ta stamel yalel ta sab k'alal ta ora ini, ma ba skuxoj yo'tan jts'inuk, xchi. Ya kiltik en el versículo 5 que jich ya yal, y ta kaxlan k'op jich ya yalbotik: Entonces Booz dijo a su siervo que estaba a cargo de sus segadores: ¿De quién es esta joven? ¿Mach'a ach'ix ini? ¿Mach'a ants ini? Ya kiltik en el verso 6 que ya yal, bueno, ya kiltik en el verso 6 que jich ya yal: Y el siervo a cargo de los segadores respondió y dijo: Es la joven moabita que volvió con Noemí de la tierra de Moab. Y ella dijo: Te ruego que me dejes espigar y recoger tras los segadores entre las gavillas. Y vino y ha permanecido desde la mañana hasta ahora. Solo se ha sentado en la casa por un momento. Bueno, ya kiltik aquí en el versículo 7 que k'alal la yal Booz, que k'alal la yal, mandó a preguntar: ¿Y mach'a ants ini? Entonces el Señor, desde luego que te Kajwaltike, Él tiene cuidado ta banti jujutul. Pero ya kiltik que la sjojk'oy: ¿Y mach'a ants ini? ¿Y quién es ella? ¿Mach'a to? ¿Quién, ya yal, quién es esta joven? ¿Mach'a ants ini? Y uno de los encargados la yal: Ja' Rut te moabita que lok' talel con Noemí. Y la yalbey, bueno, ya kiltik que kaj yal: Vino desde el muy de mañana, talem ta sab hasta la tarde. Mayuk skuxoj. Entonces, este año que ba ayotik, jich te bit'il kichotik las enseñanzas, ya kaltik, es un año que banti ja' del servicio. Te Kajwaltike ya me yil te servicio yak awa'beye. Te Kajwaltike ya me yil el tiempo que awa'bey. Te Diose ya me yil el tiempo que awa'bey ta stojol. Porque ya kiltik que jich ya yal: ¿Mach'a to? A lo que la yal, luk'in talel desde muy de mañana hasta ahora, mayuk skuxoj. Es como quien dice, mach'atik ya xtal sle te Kajwaltik ta sab y ta xtibiltay, y li' ay hasta la noche. Ma me yu'unuk ya yijkitayat sin recompensa. Ma me yu'unuk ya yijkitayat sin esa recompensa que la sab. Hay una recompensa, y jich bit'il jalot Abraham que era una recompensa que lum k'ax muk'. Una recompensa que lum muk'. Ahora, que ajabil ini te Kajwaltik yakuk sba recompensar tiempo que yak awa'bey. Ya kiltik xan en el verso 11. Y Booz le respondió y dijo: Todo lo que has hecho por tu suegra después de la muerte de tu esposo, me ha sido informado en detalle. Y cómo dejaste a tu padre, a tu madre y tu tierra natal, y viniste a un pueblo que antes no conocías. La sjak te Booz yu'un la jka'iy spisil te bintik la apasbey. Te awali me'el te k'alal chamenix a te amamalal, sok te la awijkitay jilel te ame atat sok alumal, Te talemat ta nainel sok jun pueblo te ma ba la ana'be sba. Ya jna' ay ka'yejtikix te sk'oplal te Rut. Pero ya kiltik que ya yal: Jna'oj todo lo que has hecho. Como voz, como figura yu'un te Kajwaltik Jesucristo, ya kiltik que ya yal: Jna'oj todo lo que bin apasoj. Yo he sido informado en detalle. Ka'yej spisil lo que tú has hecho. Abi bilon en detalle todo lo que bin apasoj. Entonces ya kiltik que Rut la yich' esa recompensa y pero ¿por qué? Ya kiltik ya'el que jich la yal en el versículo 11, ya kiltik: Abi bilon a detalle todo lo que bin apasoj. Kermanotak, el Señor conoce nuestras obras. Yilon nuestras obras. Yilon te bin apasoje, ya kiltik ya'el todo lo que has hecho. Spisil me te bin apasoje. Y cha'jalbot sok te la awijkitay jilel te ame atat sok alumal, te talat ta nainel sok jun pueblo te ma ba la ana'be sbae. Bueno, ya kiltik que en este versículo ya yal te Kajwaltike ma me ayuk ninguna cosa que ya xch'ay ta yo'tan que tú le hayas hecho. Todo el bien que uno ya spas, el Señor ya me xbat ya'bat stojol. Y que ya kalbeltik te k'op yu'un te recompensa. Te Kajwaltike ya me stojbat. Ya kiltik que jich ka kiltik talel en el versículo 5 yu'un Rut 2, que kiltik ya'el que ak'a me stojbat spisil te bintik la ka pas. Y aquí ka jojk'obey jbajtik y bin jpasotik. Muchas veces ya ka'ytik ya'el ka spas tomar ejemplo ya'el te jpastortik, y para que ya xtal la recompensa. Bin jpasotik para que ya kiltik la recompensa. Ya kiltik que jich albot a Rut, que Jehová te recompense por todas las obras que bin apasoj. Entonces teme ajojk'obey jbatik y te jojotik bin jpasotik. Y ya que teme la jna'tik lo que hemos hecho delante del Señor, presentar te bin jpasotike, que el Señor ak'a ya'bat la recompensa de lo que bin apasoj. Porque aquí en el verso 12 que jich albot, que el Señor recompense tu obra y que tu remuneración sea completa de parte del Señor. Ts'akaluk me. Entonces también ya kiltik que hay una remuneración que ma ba ts'akal. Porque si teme ya yal de tojolil te ts'akale, entonces ay tojolil para algunos también que ma ts'akal. Por ejemplo, kiltik ya'el, k'alal te Kajwaltik Jesucristo la la spas contratar te a'batetik yu'un, te a'teletik yu'une. Y uno de ellos ya kiltik ya'el que jich ya kabat abi, ya kabat tanto para que yu'un ya x-a'tejat en mi viña. Y el otro ik'ot bael sin que yu'unuk ayuk strato que jayeb ya x-a'bot. Entonces este año el Señor ya xtal, ya xtal stojbat tus obras. Ya xtal stojbat te awa'tele. Y ya kiltik en el versículo 7 que ba ayotik, y que, bueno, en el versículo 11 te ba ayotik, todo lo que has hecho me ha sido informado en detalle. Ya kiltik ya yal spisil me te bin apasoje, kich'ujal bi yel a detalle. K'alal la kiltik la palabra detalle es que ta jujun wits, ta jujun wits ta bi pasbil, yilom me el Señor. Ja' yu'un la kaltik que el Señor yiloj lo que bin jpasotik, yiloj tus obras. Me acuerdo que k'alal del año pasado, que yak jojk'obel el Señor. La jojk'obey te Kajwaltik y la kalbey: Señor, ¿y bin recompensa? Porque uno puede ser que xtal ataques en su vida, bayel bintik que xk'ax yu'un, uts'inel, jalel, y la jojk'obey te Kajwaltik. Y jich la jojk'obey, yo no sabía teme ja'bil yu'un recompensa este año, la kalbey. ¿Y qué recompensa hay para que te mach'a ya sle'ate? ¿Y bin recompensa ya awa'bey te mach'a ya sk'as wokolik aquí en la tierra? ¿Cuál es la recompensa? ¿Ban ay la diferencia entre el que mach'a sch'uuneat y el te mach'a ma sch'uuneate? ¿Cuál es la recompensa? Porque uno puede ser que mero yakat ta sleel te Kajwaltik y puede ser que ya xjajch talel los enemigos en contra nuestra y a la vez spas atacar. Pero ya kale uno, jajch te bit'il ya yalik le, aunque uno ya sk'an xkoj te ta cruz, pero te Kajwaltik ya yal maliya. Y hoy que ja' ja'bil ba ayotik ini, ja' ja'bil yu'un te recompensa. Te awokol te ba k'axemix, que ja'uk in ja'bil ya'uk spasat recompensar te Kajwaltike. Ya kiltik que jich yal ta Rut: he sido informado de detalle. La awikit ta jilel a tu padre. La awikit ta jilel a tu madre. La awikit ta jilel tus tierras. Y Mateo 19:29, ya kiltik que la yal ilel el Señor Jesucristo y la yal: y todo el que haya dejado casas o hermanos, ya yal madre, hijos o tierra por mi nombre, ya me yal que recibirá 100 veces más y heredará la vida eterna. Kermanotak, nosotros que kijkitayetik jilel te jnajtik por venir a la casa del Señor, que el Señor ya'uk spas bendecir tu casa. Ya'uk yak' te la bendición del Señor ta banti ana. Por cuanto la awikit ta jilel te anae, por cuanto la awikit ta jilel familia, por venir ta sleel te Kajwaltike, el Señor ma me yu'unuk ka yijkit ta jilel sin recompensa aquellos que mach'a sle. Ya kiltik que ya yal por te awikit ta jilel ak'inal, tierras, hermano. Ya yal te Kajwaltike, ya kiltik ya yal, ya me yak' 100 veces más. Y ma ja'uk nax, ya kiltik ya yal heredará la vida eterna. Ya kiltik que jich yal Rut, la kil Rut, la awikit ta jilel tu tierra natal, la awikit ta jilel spisil te mach'a ay awu'un, y por venir aquí. Y una tierra que ma xana'be sba. Y pero que el Señor ya'uk spas bendecir, ya'uk spas recompensar en ello. Ya kiltik que ya yal, jna'ojchaj k'ol, jalboton que k'alal tu esposo, cholibilon a detalle. Entonces, también el Señor sna'oj cuánto uno ha sufrido. Ya kiltik que jich yal ta Rut. Rut, jna'oj, cholbibilon te bin a te k'axem awokole. Jna'oj que ay mach'a laj awu'un. Jna'oj que ay bin la ach'ay. Jna'oj que ay bin pojbotat, por decir, te ma jtuun ta esas palabras. Jna'oj que ay bin pojbotat. Jna'oj que ay bin la ach'ay. Jna'oj que ay bin ma chiknaj awu'un. Jna'oj que k'ax awu'un ese tiempo que k'alal alaj tu esposo. Jna'oj que k'ax awu'un tiempos yu'un dolor, yu'un wokol ta banti akuxlejal. Cholibil detalle. Y en el verso 12 kiltik el, pero ma me jichuk a xil, sino que jo' y ya yal que el Señor, que el Señor, que te Jehová, ak'a me spas recompensar tu obra y ts'akaluk me. Y kermanotak, y ya jk'an a kil xan un versículo ta banti, bueno, kiltik en Hebreos 6:10. Ya kiltik en Hebreos capítulo 6, ya kiltik en el verso 10 que jich ya yalbotik: Ma yu'unuk te ma tojuk yo'tan te Dios, te ya xch'ay ta yo'tan te awa'telik sok te sk'uxul awo'tanik te la awak'ik ta ilel ta skuenta sbiil. Te bin ut'il la awak' abaik ta abatinel ta stojol te mach'atik ch'ultesbilik, sok te jichnix yakex ta spasel k'alal ora. Ya yal: Porque Dios no es injusto como para olvidarse de vuestra obra y del amor que habéis mostrado hacia su nombre, habiendo servido y sirviendo aun a los santos. Ya ka'iytik que jts'in to nax ya ka'ybeltik que Dios ja' jun Dios justo. Y ya kiltik en Hebreos 6, ya kilbeltik que te Dios lum k'ax toj yo'tan te Diose. Dios no es injusto como para olvidarse. Ma xch'ay ta yo'tan te bin a te apasoje. Y porque ma yu'unuk te ma tojuk yo'tan te Dios, te ya xch'ay ta yo'tan te awa'telik sok te sk'uxul awo'tanik te la awak'ik ta ilel ta skuenta sbiil. Ya kiltik que ya yalbel vuestra obra y del amor que habéis mostrado hacia su nombre. Kermanotak, por si en alguna vez la jnoptik y bin a jta a que k'alal la jle te Kajwaltike, o bin a jta a y el tiempo que ya ka'ybel, ya kiltik aquí en el versículo 10 que ya yal te Diose ma me yu'unuk ma tojuk yo'tan para que yu'un xch'ay ta yo'tan lo que bin a pasó. Y el amor hacia su santo nombre. Ma me xch'ay ta yo'tan te Dios te bin ut'il lum k'ax k'ux ta awo'tan te Diose. Entonces teme ya jchajojk'otik, la kaltikix las obras. Bit'il ayotik en las obras. Bit'il ayotik con las obras. Pero ya jcha'kiltik aquí en el versículo 10: y del amor que habéis mostrado hacia su santo nombre. Bit'il ak'an te Kajwaltike. Ya kiltik que aquí en el versículo ya yalbel, no es injusto para que yu'un xch'ay ta yo'tan ta ora te bin a pasoe. Puede haber pasado jich muchos años o bayelix ta ja'bil y aún ma ba awilo la recompensa. Pero que en este año ya os va a recompensar el Señor. Jich te bit'il jalbot te Rut que kiltik ya yal: he sido informado a detalle. Spisil lo que bin a pasó, spisil lo que bintik apastiklaneje, y jalbot talel desde tiempos atrás, ta banti skuxlejal. Y la jna', la ka'ay, y cholbotonix lo que bin la apas te k'alal ma to ba li' ayat ae, cholbotonix te jich apaso abi. Y ya kiltik que jich pasbot ta recordar lo que bin k'axem yu'un. Pero na'bot talel para que yu'un xtojbot, para que yu'un xpasbot recompensar. He sido informado de detalles, spisil tus obras. Entonces, kermanotak, bit'il ay nuestras obras. Bit'il ayotik con nuestras obras. Y ya kiltik ya xchal, y del amor que ya awa'beyik yil te Kajwaltik te ta sbiile. Entonces, teme ya le te Kajwaltik, ma to'oluk. Yo soy uno de aquellos que banti ya jchol y muchas veces ya kal que ma to'oluk te ya jletik te Kajwaltike. Hay una recompensa que ya yak' te Kajwaltike. Hay una recompensa que ya ya'bey a los que le buscan, a los que mach'a ya sleik, a los que mach'a ya yich'ik ta muk'. Y que en este año yu'un de la recompensa ya spasat recompensar el Señor. La ka'iytik jts'in to nax en los dones que ya ka'iybetik a él, que Dios es un Dios justo. Te Diose ja' me jun Dios justo. Yu'un ya ya'bat lo que necesitas. Ya kiltik aquí en el verso 10 que ya kale, porque Dios no es injusto. Jayeb jna'ojtik que te Dios es justo. Jayeb jna'ojtik que Dios es justo para que teme yu'un nax ch'ayuk ta yo'tan lo que tú has hecho. Hay obras que tal vez jpasotik ta skuenta te Kajwaltik y que tal vez mayuk mach'a sna'oj. Y hay una recompensa que ya yak' talel te Kajwaltike. Esa recompensa ya xtal por todo lo que bin jpasotik. Y ya kiltik ya yal como para olvidarse. Ma me xch'ay ta yo'tan stukel te Diose. Ma me xch'ay ta yo'tan. Bueno, ya kiltik en Apocalipsis 3 que jalbot, kiltik en el verso 2. Kuxa awo'tan, abi ayich' yip te bintik jilemik to te lajelix, como la jta te ma ba ts'akal awa'tel ta stojol Dios. Bueno, ya kiltik que jich la yalbey la una de las iglesias ta banti Apocalipsis 3 que la yalbey: tus obras, y jalbot, no he hallado completas tus obras delante de mi Dios. Jalbot ja' in iglesia en el capítulo 3 que jich jalbot, la jta te ma ba ts'akal te awa'tele. La kil te ma ba ts'akal te bin a te apasoje. Entonces hay obras que ma ba completa ay, pero que debería ser que ajutestik spasel. A Timoteo jalbot, cumple, cumple tu ministerio. Jutesa me, jutesa me te bin ak'otat apas, jutesa me te bin jalbotat yak apase. Ya kiltik aquí en el verso 2 que jalbot ta esta iglesia que jich jalbot, ma ba ts'akal jtabiye a tus obras. Ma to me ba ts'akuben apasbel lo que bin jk'anbeyej at. Ma to me ba ts'akal te obra awu'une. Y ya kiltik aquí en el verso 2 que jich jalbot ta esta iglesia. Aun tus obras ma to ba ts'akal. Aun te awa'tele ma to me ba ts'akal. Y a Timoteo jalbot me, cumple. Jutesa me te awa'tele. Jutesa me a lo que bin la kikat talel. Jutesa me a lo que yo te he llamado. Entonces, si te ma jojk'obe jbatik, kermanotak, bit'il ay nuestras obras delante de él. Bit'il ay te ka'teltik ta banti sit te Diostike. Si tenemos a un Dios justo, porque kiltik que jich ya yal su palabra, que Dios es un Dios justo y que me ma injustouk te Diostike. Entonces, k'alal la kiltik que la palabra que ja' Dios es un Dios justo, que ya yak' y que ma xch'ay ta yo'tan que lo que uno haga, lo que uno bin a spas. Entonces, debe ser que ya jtsa ta jbatik bit'il ayotik ta be'nel ta sit te Kajwaltike. Primero ya kiltik bintik jpasotik. Y si aún te ma jna' jbatik o ka'iy jbatik que aún ma to ayuk bi jpasotik, hoy es tiempo de que ya kalbetik te Kajwaltik: Señor, li' ayon ta banti awok, li' ayon ta banti asit, tuuntaya jkuxlejal, tuuntaya mi vida. Porque ya kiltik que Dios es un Dios justo y que ya yak' la recompensa. Y che oxib vuelta ka'yejtikix que ya x-a'ut la recompensa aquellos que mach'a la staik la recompensa. Aquellos que, ja' che te bit'il ya stuuntes ejemplo te jpasotik, aquellos, ay la mach'a yo'tan la spas ganar la lotería sin que yu'unuk la sman su boleto. Y ya kiltik que ja' nix jich, ya kil la recompensa. Muchos ya jk'antik la recompensa. Pero esa recompensa ya me xtal a causa de algo. Ya me xtal esa recompensa ta banti jkuxlejaltik. Que este año de la recompensa manchuk me jichuk nax ya xk'ax ku'untik ta banti jsitik. Que el año de la recompensa que la sjap te Diostike, ya'uk me jtsaktik esa recompensa que yak sjapbel. Ya'uk me ku'untik esa recompensa, ya'uk me ku'untatik lo que bin la sjap. Que este año ya'uk atal a recompensa. Ya kiltik que jich albot Rut, ka'ye que la awijkitay jilel te ame atat, ka'ye te la awijkitay jilel ana, ka'ye te la awijkitay jilel ak'inal, ka'ye que la awijkitay jilel todo, porque talat a una tierra que ma xana'be sba. Ya kiltik que la yal Rut: Y tu Dios será mi Dios, te a Diose ya me Diosin euk, ma ba kik'titat ilel. Ya kiltik, y ahí yak spasel persistir, perseverar, que yak yalbe: Yo ma ba xjilon, ya jk'an ya jch'uun euk te a Diose. Ya jk'an ya jle euk te a Diose, ya jk'an ya xbeenon te banti be awu'une. Ka'ye que la tierra banti lok'emat talel ja' tierra de bendición, ya jk'an ya xboon te yek a. Ya jk'an ya ka'iy también que te ba lum ba lok'emat talel ay jun Dios que ya spas bendecir, y pero ese Dios ja' me ya jk'an ya jt'un euk. Ya kiltik que ja' jich k'opoj te ants ba ya kiletik en este capítulo, Rut. Entonces ya kiltik que albot: He sido informado, ka'yej me lo que has hecho antes. Ya kiltik que albot talel lo que bin spasoj antes y lo que bin yak spasbel en ese momento. Ya kiltik que antes albot, ka'ye lo que jich la pas antes. Y cholbot talel lo que bin la spas, lo que bin spasoj antes. Y ya kiltik que albot lo que bin yak spasbel. Y ka'yej me que li' ayat desde muy de mañana. Y que mayuk akux awo'tan. Y que mayuk ba sujtemat bael ta na. Y jalot en el verso 12: Ya'uk me ya'bat la recompensa te Jehovae. Ya'uk me ya'bat recompensa te Kajwaltike. Y por recompensa de tus obras. Pero que ts'akaluk me ya ya'bat. Kermanotak, ayotik ja' in ja'bil ini, y es necesario que ya kak' jbatik ta uno, ya jletik te Kajwaltike. Para que ya xtal xan las recompensas. Ya'uk kak' jbatik ta tu'untayel yu'un te Kajwaltike. Ya'uk kak' jbatik ta abatinel yu'un te Kajwaltike. Ahí en el servicio donde mayuk mach'a ya yilat, donde piensas que aunque ma a'botat las gracias, porque talat gracias, porque la kus silla, la kus el piso, aunque mayuk mach'a la spasat agradecer, hay un Dios que yak yilbelat. Y Dios no es injusto para que se olvide. Jich ya yalbotik en Hebreos 6. Dios no es injusto como para olvidarse de vuestra obra y del amor que habéis mostrado. Ya kiltik a él, ya hay a nuestros padres espirituales, te pastortike, vienen de lejanas. Yijkitayej jilel casa, yijkitayej jilel sus familiares, yijkitayej jilel y la tierra banti ch'iik, yijkitayej jilel todo. Por venir a estas tierras para que yak spasel cumplir con lo que bin albot yu'un Kajwaltik. Que el tiempo que awijkitay jilel te ana por sleel te Kajwaltik a este lugar, ya'uk spasat bendecir, ya'uk spasat recompensar, ya'uk ya'bat la recompensa. Y ja' jich bit'il yalbot Rut, ts'akaluk me xawich tu recompensa. Ts'akaluk me. Ya jk'an awokol, pero jat nix ajak'bey aba. Bit'il ay nuestras obras ta banti sit te Kajwaltike. Uno k'alal ya spasbey ya'tel Kajwaltik, ya'uk jpasbeytik con amor, ya'uk jpasbeytik con todo el corazón. Porque ya kiltik que ya yal, Dios no es injusto para que yu'un xch'ay ta yo'tan lo que bin ya awa'bey, lo que bin ya apas. Él ya spas recompensar. Ay la kaltikix que en esta recompensa ya ku'untatik la recompensa que bin japot en este año. Y Dios me ya ya'botik bendición, kermanotak, lek teme ya tek'an jbatik, k'opontik xan Kajwaltik. Señor, bendito Dios, te damos las gracias, bendito Rey, en esta hora, Señor, de este día. Wokol awal xan, Kajwal, yu'un el tiempo que la apasotik xan permitir, Kajwal, ta ya'iyel te ak'ope, ch'ul Dios. Yo'tik ya xnopojotik xan talel, Kajwal, ta banti yalbilat. Wokol awal, wokol awal, Kajwal, por permitirnos que ya xnopojotik talel delante de ti. Había gracias, kermanotak, había gracias porque el Señor se haya fijado en nosotros, la ya'botik la oportunidad de servirle. Porque es un privilegio teme ja' talel te Kajwaltik yu'un ya kich'tik ta muk' te sbiile. Había gracias por el tiempo que la spas permitir que ale, que el Señor ya va a recompensar las obras que uno pasó. Que te Kajwaltik ya stojbat lo que bin apasoj, que te Diose ya stojol lo que te a'telil te bin te apasoje. Que el tiempo ya awik'ik ta tu casa, te anae, te afamilia. Mira, ta sleel te Kajwaltike ya ya'bat la recompensa. Que el tiempo awa'beyej te Kajwaltik yu'un ta la le' awik'ik ta ilel tu casa, ja'uk ya yilbat, ja'uk ya skuentainbat te anae, porque k'alal talat li' ta sna te Kajwaltike, que ja'uk ya'bat la recompensa ta banti akuxlejal, sobre tu vida, ta banti afamilia. Porque Dios ma me chopoluk yo'tan te Diose, te Dios toj yo'tan te Diose, y ma xch'ay ta yo'tan lo que uno la pasó, lo que bintik apastiklanel. Te Diose toj me yo'tan te Dios para que la stojbat lo que bintik awa'beyej, lo que bintik apasoj. Te Dios toj me yo'tan, aun el tiempo que ba k'axem awu'un, que no han sido nobles, que este año ya os va a recompensar por cuanto ma ba kechanej aba, por cuanto ma ba awik'itay aba. Aun cuando hayas vivido tiempos que ma tsamoj, tiempos banti k'ux oboltik aba, k'ux yak awa'y el tiempo que k'axix talele, que el Señor ya os va a bendecir, ya os va a recompensar este año por cuanto ma ba awik'itay aba. Ya os va a recompensar yu'un el tiempo, tu entrega, tu perseverancia ta banti asit te Kajwaltike.